Byenveni pour ou ki ankor avek nou pour sa Dimans bomaten, le 25 Oktob, nou ankor dan konpani. Ziska ler nou kapab anmenn ou kot biro Komisyon Eleksyon pour bann rezilta final sa eleksyon zeneral ki'n fer yer. E byensir, mon mazinen ki bokou dimoun in deza konmans selebre, me pe an menm tan esper rezilta ofisyel sorti kot biro Komisyon Eleksyon. Me antretan, nou isi, nou ganny en rezilta provizwar ki petet apre Marie-Claude ava konfirmen. Sa i rezilta sorti Bel Ombre, kot pour rezilta MNA distrik Bel Ombre, i annan kandida LDS ki'n ganny li 1726 vot e kandida US ki'n ganny li 1005 vot, vedir en total 2731 dimoun ki'n vote. E lo kote prezidansyel, touzour dan distrik Bel Ombre, i annan kandida LDS, Wavel Ramkalawan, ki li'n ranport 1668 vot. Kandida US, Msye Danny Faure, ki li'n ganny 1032 vot. E kandida One Seychelles, Alain St Ange, Msye Alain St Ange, ki'n ganny li 63 vot. E sa i fer ki an total, lo kote eleksyon prezidansyel dan distrik Bel Ombre, i annan 2763 dimoun ki'n vote. Vwala, sa i bann dernyen rezilta ki nou, nou'n resevwar, me nou pe atann, byensir, biro Komisyon Eleksyon, letan Marie-Claude a ganny rezilta ofisyel, i ava konfirm sa, me sa i rezilta provizwar ki avek nou. E mon osi annan Carol ki ankor la depi bomaten, Carol. E Carol, ou'n ganny sans pas dan lavil, vwar bann selebrasyon, an menm tan ou'n filme serten zimaz. Dabor, ki mannyer i ete dan lavil, ou kapab sirkile, ou kapab koze, ki mannyer i ete? Sa zafer sirkile, zisteman, en bon kestyon, Barbara. Pa kapab sirkile, nou'n sey rod en landrwa pour nou kapab rod en parking dabor, e ki nou'n bezwen fer, se ki nou'n bezwen marse apye. Marse apye, fer koumsa, fer koumsa pour nou kapab marse. Me selman avan menm mon ti antre dan lavil, mon dir nou al fer letour depi Les Mamelles. Nou a gete ki mannyer lanbyans ete. Depi ler nou'n kit stasyon, nou'n ariv Les Mamelles, en pe lapli dan semen, napa dimoun lo semen. Depi stasyon ziska Les Mamelles. Savedir, i montre ou ki tou dimoun ti pe desann dan lavil, tou konsantrasyon ti dan lavil. Me selman mon vire, mon dir, nou al get en kou Perseverance, mon fer fwa Bois de Rose, be i trankil, tris lo semen. En dimoun pe marse an koumsa, me selman letan ou antre dan sant lavil, ou war sa konsantrasyon i la devan Capital City, sa konsantrasyon i la, me selman toudmenm, nou'n divert, nou dir nou a get en kou Perseverance, mannyer i ete, etandone sa letan ki mon ti pase Perseverance pa ti ankor ganny son rezilta, me ti napa gran, gran zafer, parey, trankil, nou'n zwenn enn de transpor pe desann, me selman zot ti pe desann dan lavil. En senk, sis transpor, ou a dir, en pti pe fer en pti motorcade, me selman nou ti konpran pour dir zot pe al ver lavil. Me selman toudmenm, nou'n tournen sorti Perseverance, e la nou'n vin la, nou'n konsantre dan lavil, kot ler nou ti pase, ti annan en pti pe dimoun konpare ek bann premye zimaz ki nou ti annan bomaten, ti gin, me la i annan en groupman, bon pe groupman trafik ki vreman pe pas dousman, sa ki'n gare la menm, parking pa pe bouze la menm. Tou konsantrasyon, i annan en kantite lemosyon, bon pe aktivis, dimoun i kontan, zot dan lazwa, ou kapab konmsi vwar, e se menm sa ki'n fer nou marse pour ganny en pti pe zot, nou'n ganny en pti pe zot lopinyon tou, ki zisteman, e mon'n reste ki nou'n vwar, ki mon'n anmenn en pe zimaz ankor, apard ki sa bann ki mon ti anvoye pli boner live, mon'n anmenn en pe zimaz ankor pour nou vwar. E zisteman pour dan lakour, nou vwar ankor, parey Caroline dir, selebrasyon bann siporter LDS, apre ki bann rezilta ofisyel in anonse. Vwala, sa ti ankor enn fwa bann selebrasyon dan lavil ki mon koleg Carol in kapab filme depi bomaten, zis pour rapel ou ki an atandan ki nou al kot biro Komisyon Eleksyon ki kot ansyen SACOS Tower pour nou donn ou bann rezilta final. Nou pe kit ou azour osi avek bann rezilta e nou annan en lot envite ki'n zwenn nou la bomaten, sa i Msye Daniel Bell ki, mon krwar, serten moman ti lo lasenn politik li osi. Bonzour, Msye Bell, konman sa va? Bonzour, madanm, byen, mersi. Mon byen kontan ou envit mwan. Ou'n swiv en pe bann rezilta tou o lon? Anfen, pa tou, me mon'n regard en pti pe, mon vwar en pe tandans kot i ale, tandans ki'n konmanse, ki'n al o fil dezane, e la ou vwar ki'n ariv son climax, plizoumwen. Ou osi dan politik, kot ou ete konmela? Mwan, pour dir laverite, mon above politik. Mon kontan politik pei, mon sivre, me selman mon pa le tro mel mwan ladan, akoz mon prefere ki bann ki zenn, parey mon war. I ariv en ler dan lavi ou bezwen met ou akote e les sa bann zenn perform. E mwan, mon ti enn bann zenn ler mon ti dan politik. Alor, mon krwar, kiaz ou ti dan politik? 21 an. Mon ti manm parlman, 21 an. Manman. Vwala. Sa ve dir ou pe dir zenn pran larelev prezan? Me byensir, toultan, i annan en ekspresyon, i dir place aux jeunes. Me fasil, 21 an, konmsi pour en politisyen, knowing sa presyon, mon mazinen ki politik i anmennen? Wi, me sa lepok ti en lepok kot pei ti pe al ver lendepandans. E ler ou al lendepandans, ou dir tou bann dimoun, get yourself ready for it. And dan mon ka, mon ti bezwen, Msye Mancham, ti mon sef parti, i dir mwan koumsa, i ti pe vin prezidan, e son plas dan Lasanble ti'n rezerve pour en dimoun ki i swazir avek son Prime Minister ki ti Msye René. E mon ti ganny swazir par Msye Mancham, aprouve par Msye René, e mon ti war mwan en manm Lasanble a laz de 21 an. Me par egzanp, letan nou pe get kandida, bann rezilta eleksyon, i annan enn de zenn dimoun ki pe monte, ki pou bezwen pe pran sa soude politisyen. Ki konsey ou pou annan petet? E mon annan pour dir zot ki zot bezwen toultan reste zot ferm, lwayal e anmenmtan inovatif. Akoz otour, ler ou annan en lider, ou bezwen toultan anmenn lide. Ou pa kapab ekspekte lide sorti kot en zonm tousel. E se pour sa rezon kot ler ou annan lider parti, ou bezwen otour ou annan bann dimoun ki annan kapasite sur tous les aspects de la vie, en, tou sa, tou disiplin lavi, ou annan bann dimoun ki la pour advise ou, akoz ou pa kapab ekspekte en sel dimoun konn tou keksoz. E normalman, lamodesti en sef de parti, i toultan dir ou, mon pe rely lo sa ki sennla in dir mwan, ki ou panse, ou annan keksoz i al koumsa. Be, Msye Bell, sou le bann lepok ki ou ti dan politik, ti annan presyon lo pei, selman pa parey i ete ozordi. Ozordi nou annan bokou defi, en ta, bokou, si nou pou mansyonnen, lalis i tro long. Eski ou krwar i pou fasil la avek pour en zenn, si dizon ou annan ou fanmir, ou annan tou keksoz, konmsi pour asire ki ou pe reprezant ou elektora, ou distrik, ou dimoun, pa zis ou elektora, i annan sa pep osi, malgre ki ou'n ganny pour en distrik, ou bezwen lager osi pour sa pep ki'n met sa konfyans la. I en moman difisil la, mon mazinen, i pa parey ou lepok sa la. Non, non, mon, anfen, mon'n pas ladan osi apre miltipartism, an 1993. Mon ti dan politik. Mon ti sekreter zeneral Parti Demokratik. Demokratik. Mon ti menm ale pour mon vin en moman, mon apel sa, running mate Msye Mancham, me nou ti perdi. OK? Se ki vedir, sa bann presyon ki ou pe dir la, i egziste a tou etap dan lavi politik. Ou bezwen prepar ou lekor, fer sir ou annan ou elektora, parey ou pe dir mwan, e nasyonal osi, e ki ou annan elektora distrik, ki ou pros avek, ki zot konn ou, ki ou konn zot. E presyon i toultan. Sert, i vre ki la, nou pe pas dan en peryod kot i annan en presyon enternasyonal akoz COVID pa zis lo Sesel. COVID i partou. I anpes, konman, i anpes sa tranzaksyon, sa ant pei ek pei. I anpes komers fer normalman. Nou pe viv dan en landrwa, dan en moman ki pa telman normal. Me anmenmtan, ou bezwen pare politikman pour ou kapab afront sa keksoz. Ou war? Ou pe koz lo bann zenn. Be mon war osi ladan, i annan bann kandida ki zenn, ki pe fer bokou progre. E sa i enteresan, en. Mon pe gete la, mon war i annan bann zenn ki'n fini ganny zot distrik, dapre sa rezilta ki'n donnen. I en bon siny. Me bann madanm dan politik? Me bann madanm dan politik, i enportan osi, akoz, konman apel sa? Zot dir ou ki deryer tou bann bon refleksyon, parfwa, i annan en fanm. Prezan ou bezwen al gete lekel. E parfwa i vin li menm devan, i montre. E sa ki arive dan lavi, i annan en keksoz ki enportan. Nou, we walk in pairs. En zonm, en fanm. Se sa ki donn lavi, ki fer keksoz kontinyen. Me nou bezwen osi aksepte ki pour lavi politik osi, ou bezwen walk in pairs. Se pour sa rezon ki enternasyonalman, i demann ou, dan serten pei, dan zot konstitisyon, i demann ou ki fodre i annan otan de fanm ke d'hommes. E nou osi, dan nou, nou seye, bann parti politik isi, nou konnen bann in seye fer sa. Me pa toultan, pa tou bann fanm ki le sorti Sesel ouvertman pour antre dan politik. Kwa ki fer sa, ou krwar? Mon krwar se mantalite ki nou annan ki nou toultan dir, manman i dan lakour, manman fer lakwizin, manman i al fer komisyon, nou, nou okip eksteryer lakaz. Konmsi manman i Minister of Internal Affairs e papa i Minister of External Affairs. External. You get it? E se pour sa rezon. Selman manman i annan lot louvraz ankor, i pli pti. I pli pti. Manman i pli konservatif avek son fanmir, konmsi. Wi, egzakteman. OK, Msye Bell, ler nou pe get en pti pe la, rezilta ki'n antre, 21 distrik, Carol, 20? 21 distrik. 21 distrik ki nou'n gannyen so far. E letan nou pe get poursantaz la, i montre lo kote prezidansyel nou ete la, en? Wi. Ki US i ganny li 41.94%, me ankor annan bann lezot rezilta ki pou antre. E an se moman, kandida LDS i annan 55.37%. Parey mon pe dir, annan bann rezilta ki pou antre. Eski ou krwar sa bann rezilta pou fer sanzman? Mon a dir ou keksoz. Si ou regard sa bann rezilta, e ki sa bann rezilta i ganny mentenir konm tel, otomatikman ou war en keksoz ki kler. Pou napa en second round. Pa pou kapab annan en second round pour eleksyon prezidansyel, si sa bann rezilta parey in donnen la, i tenir debout. Ou dir mwan i reste ankor kat, ou pa konnen dan kat ou senk ki reste ankor, ou pa konnen si pou, i kapab, konman dir, enflekte lo sa rezilta a la konmela, me i byen difisil akoz mannyer trend i ete, kat nouvo distrik, kat distrik, rezilta sorti dan kat distrik, mon pa war li enfliyans bokou. Donk, si koumsa, no second round pour presidential. Sa i kler. Sa i kler. Amwen ki annan keksoz ki arive kot dan en distrik, par egzanp, mon pa konnen, mon krwar pa. Selman avek rezilta, akoz pour nou bout ganny, pour nou bout en second round, fodre napa plis ki 50, sa, konmsi personn pa ganny plis ki 50%. Sa vedir fodre pa anba. 50%, wi, fodre anba. Osito ki annan enn ki ganny 50% plus one vote, otomatikman, i winner presidential election. 50% plus one vote. Ou krwar, ou dan politik, ki mannyer ou pe mazinen santiman le de kandida, the winner, e petet Msye Faure konman perdan? An se moman la, konmsi, ki ou krwar pe pase dan zot lespri? Dan zot lespri, se ki zot pe fer en refleksyon lo zot prop lekor. Mwan, mon krwar se koumsa. E bann dimoun bann byen. Msye Faure i en bon dimoun, Msye Ramkalawan parey. E lafer, mon konn zot toulede. Ler mon ti dan politik, mon konn zot toulede. Zot tou bann fighter sa. E i arive, mon krwar zot get, zot fer zot prop refleksyon, i dir, mon'n fer tou sa ki mon kapab, mon pa'n nobou arive. Lot i a dir, mon'n fer tou mon kapab, mon'n nobou arive. E mentnan, zot, o fon de zot, zot bezwen regard otour de zot pour zot kapab dir, be mon pa'n ariv la tousel, oubyen mon pa'n perdi tousel. Si mon'n perdi, annan serten keksoz ki'n arive, petet mon pa'n ase byen, otour de mwan pa'n ase byen fer, mon lekip pa'n travay parey i merit travay, oubyen mwan menm mon pa'n donn sa direksyon, e lot i a dir, be mwan, mon'n fer sa ki mon kapab fer, mon lekip in ed mwan, e mwan, mon happy lo sa. E an menm tan, i dir, be la, mon pe al pour 5 an. Si mon ale, mon al pour 5 an. You get the point. I annan en limit. Ou bezwen pour travay pour sa limit, ou war. OK, rezilta pa ankor tou rantre, me selman si nou pou fer en analiz lo sa ki deza la devan nou e konpare avek, mon annan bann vye statistik avek mwan, Msye Bell, mon ava zis lir avek ou. Pour le moman nou vwar ki LDS, kandida Ramkalawan, i devan avek 55.37%. Wi. E letan nou get bann, depi 93, ti napa, ti konmans konman UO, non? Wi. Ti konmans konman UO, konman UO. Wi. Ti ete Msye Philippe Boullé ki ti la sa letan. So ti konmans avek selman 3.8%. Sa ti an 93, sete Msye France Albert René ti ranporte par 59.5%. E nou'n vwar Msye Ramkalawan konmans met son kandidatir an 98, dan eleksyon ki ti fer ant 20 a 22 Mars, ankor kot ti perdi 66.67% avek France Albert René. E la, i ti'n monte son poursantaz de 19.53%. E la, letan nou pe get sa sif 66.6% ki Msye René ti ranporte an 98. E la, kot nou pa ankor ganny tou rezilta, Msye Ramkalawan i annan 55.37%. Ou krwar i kapab ate sa poursantaz 66.6? Ki Msye Ramkalawan? Mon pa konnen. Akoz di mwan i reste kat, kat distrik. Me selman, la, i annan en soz, i annan keksoz fodre ou aksepte, nou, ler nou regarde. Se, ou konnen, politik, nou bezwen get en aquarium. I annan son kantite delo, son kantite dimoun ladan, keksoz. Si ou sali en kote, si ou sali aquarium, nou tou nou ganny sali. Akoz dan aquarium, si pwason i konmans sali kanmarad, nou tou, delo i vin sal. Politik osi parey. Me la, sennla, la parey ou pe dir mwan, ou bezwen get tandans. Tandans ki'n arive, se ki ler politik, i parey en aquarium, i osi parey en balans. Ler enn i monte, lot i desann. Donk, ki nou war? I annan en consistency avek parti Msye Ramkalawan, akoz i annan plizyer parti ki'n swiv, ki'n al ladan, UO, SNP, epi son consistency, se ki a sak fwa ler i monte, i mont, i ganny plis, i ganny plis, i ganny plis, i ganny plis, ziska ki la, pour lenstan, in arive, in ganny prezidansyel. E menm Lasanble tou, avek sa trend ki pe ale, ou war Lasanble osi tonm dan son lanmen. You get it? E pour parti US, SPPF, SPUP, e Lepep, se en parti ki pli ler i monte, pli i desann. Ki normal. E se sa trend ki ou pe war, ki konsistan avek fason viv, fason fer, wi. Balans. Wi. Si enn i monte, lot i desann. OK. E annou pran en pti pe performans, petet prezidan ganyan, Msye Ramkalawan. Pa ankor deklare ganyan. Wi, pa ankor, wi, pa ankor deklare. Trend i donn li ganyan. Mon withdraw sa pti bout, sa mon pa ti pe dir ou, me selman i vre ki ofisyelman i pa ankor. Petet taler pli tar ou ava dir, me son trend i donn li ganyan. Mon pe mean prezidan fas a, kandida prezidansyel fas a MNA, mon withdraw pour dir Prezidan Ramkalawan, pa ankor sa konfirmen. Me nou pran, parey mon pe dir ou, performans prezidan, kandida prezidansyel fas a MNA, en. Wi. Nou konmans avek Anse Aux Pins, kot nou vwar ki US, OK, mon krwar mon on the right track la. Wi, US, i ganny 1254, MNA 1254, MNA, LDS 1496, MNA, e One Seychelles 84 vot. E lo kote prezidansyel, touzour Anse Aux Pins, nou vwar ki kandida prezidansyel pour LDS, Msye Wavel Ramkalawan, i ganny 1547 pour Anse Aux Pins, vedir ki la, i annan en diferans ant son performans e, Voilà, i ganny plis, i ganny plis ki son kandida. Sa i arive sa. I arive dan, se pour sa rezon ki ler ou fer en eleksyon lezislativ, avan ou fer en eleksyon prezidansyel, ou fini konpran tandans ki mannyer pou ete. Fer kwa ou fer en eleksyon lezislativ ozordi, akoz ou konnen eleksyon prezidansyel pou dan en an. Ou fini konpran trend ki mannyer pou ete, ou konnen kote pou travay, dan ki distrik pou travay pli byen pou kapab avanse. Sa i tonm ansanm, sennla. Ladan prezan ou konnen, koman apel sa, popilarite ou prezidan par rapor a son MNA. You see, i koumsa. I annan de landrwa kot son prezidan parti, kot son MNA i fer pli byen, nou war ladan osi, i annan ki son prezidan parti. Sa i normal, sa bann keksoz koumsa. Voilà. OK. Me par kont, letan nou pou get pour kandida US, lo kote MNA, li ganny li 1254 vot. Kote sa, dan ki distrik? Anse Aux Pins menm, ankor Anse Aux Pins. E Prezidan Danny Faure, li ganny li 1235, vedir ki la se kandida MNA Anse Aux Pins ki fer pli byen ki son prezidan. Ki son prezidan. Pa bokou selman. I pa bokou selman. I pa bokou selman, se vwala, i fer pli byen. Wi. I arive, i annan sa osi, wi, dan enn, dan lot in parey. E pour Anse Etoile, aprezan, mon konnen Anse Etoile i en distrik ki annan en bon pe letan, i osi dominen par LDS. E letan nou get rezilta pour MNA Anse Etoile, prezidan, kandida US, i ganny li 1273 vot, e kandida LDS 2161, e kandida One Seychelles 50 vot, ki vedir US i ganny li 51.3%, e LDS 62%, e One Seychelles 1.4%. Par kont, letan nou get lo kote prezidansyel, Anse Etoile i ganny li 2195, Msye Wavel Ramkalawan, Msye Danny Faure i ganny li 1260, e Msye Alain St Ange i ganny li 52, vedir ki lo kote poursantaz, pour Anse Etoile, Msye Ramkalawan i ganny 62.6%, Msye Danny Faure 35.9%, e Msye Alain St Ange 1.5%. Ki mannyer ou konpar en pti pe ankor la, sa rezilta kot dan distrik Anse Etoile? Ankor en pti margin ki nou vwar. Wi, alor, si mon konpar li lo nivo poursantaz, ki mon pou war, ki mon pe war? Mon war ki LDS in ganny li 62% dan sa distrik. 62% se en kantite. Ou fek, kantite. Ou fek dir mwan ou menm, Msye René ti ganny 66% an zeneral. 62% dan en distrik, i high, en. Dan sa ka, i ranport laviktwar otomatikman avek 62%. Ou konnen, menm dan eleksyon lezislativ, anba nou sistenm mannyer i ete, it's the first past the post. Ou kapab vin 20 ou si ou le. Se sennla ki ganny plis poursantaz, anfen, byensir, ki ganny plis vot, ki ganny poursantaz. Epi ou napa second round. E la, dan sa bann la, tou sa bann kandida ki'n gannyen, fini gannyen. Sa ki ganny, pa kestyon plis ki 50%, me ki'n ganny plis ki lezot. Me la ou war, enn sennla in ganny li 62% dan Anse Etoile. En lot konparezon mon krwar ki enteresan, bon, pa konnen si Carole i pran sa enn Anse Royale. Anse Royale, en? Anse Royale, letan nou gete, annou pran lo kote kandida dabor. Wi. Anse Royale, US li, i ganny li 1484 vot, e apre LDS i ganny li 1343 vot, e apre One Seychelles i ganny li 66 vot. Me letan nou pou konpare avek, pour kandida prezidansyel pour Anse Royale, mon napa pour mon rezilta, mon pa, mon annan pour Anse Royale. Mon annan, me selman, Anse Royale, mon pe tann dir pour dir zot pe dir nou i pa vreman konfirmen Anse Royale. I pa ankor konfirmen ankor. Pa ankor konfirmen. Ok, selman tandans la, Anse Royale ki mon war mwan, se ki Msye Ramkalawan i ganny li, dir mwan si mon byen, 1505. Oubyen so. Sa ki nou annan lo nou papye, me selman parey nou pe dir, nou tann. Egzakteman, i pa ankor. Pa ankor konfirmen. Sa ki vedir la, ziska pour lenstan, konmsi Msye Ramkalawan i fer pli byen ki, i fer pli byen ki son kandida. E in osi fer pli byen ki sa kandida MNA US. US, wi. En? In menm fer pli byen ki sa kandida US, 1484. Dan eleksyon pour prezidansyel. Ok. Prezan, ler ou al get li pour Lasanble, al get li kot Lasanble, ou war i fer, non, nou, Ok. So, mon krwar nou ava analiz pour Anse Royale pli tar, nou ava al lo Cap. Wi, akoz Anse Royale i pa ankor konfirmen. I pa ankor konfirmen. Wi. Au Cap, pli boner nou de envite ki ti la, Msye Grandcourt e Msye Weber. Wi. Zot in, konmdir koze, koz bokou lo sa zenn fi ki'n fer tre byen. E li, i ganny li, pour sa rezilta, nou vwar ki Au Cap, kandida US i ganny li 1081 vot. Kandida LDS, 1845 vot. Wi. E One Seychelles, 41 vot. Vedir 36.2% pour US, 61.7% pour LDS e 1.4% pour kandida One Seychelles. En zenn fi, byen zenn. Parey ou dir, ben, mon kanmenm tape dan ou letan, ki demar avek en sif koumsa, eski ou krwar i merit mete dan en zone konfortab oubyen challenge sa plis? Non, me si i ankor zenn, i pa pou konsider son lekor dan en zone konfortab. Byen okontrer, i pou vin en fighter. I annan tou rezon pour li fight la, pour li anmenn pli o, to greater heights. Akoz ler ou osi zenn koumsa ki ou'n nobou arive ganny en zoli rezilta sa, ki in gannyen li sa. 61.7%. I parey se en lalans etwal. It's very high. E letan nou konpar li avek sa zenn fi, 1845 vot ki li in gannyen, ki tonm 61.7%, nou vwar ki kandida prezidansyel pour Au Cap, Wavel Ramkalawan, i ganny li 1781, vedir ki son MNA in fer pli byen ki li. Fer pli byen ki li. I arive sa bann zafer. Konnen ki arive? Annou get keksoz dan serten lozik. En presidential candidate, i bezwen mars li dan nou konteks, dan 26 distrik. I bezwen al campaign dan 26 distrik, ansanm avek son kandida pour National Assembly. I bezwen diviz son lekor an 26. Tandis sa kandida, li i annan zis son distrik. Donk, otomatikman, son dimoun i kapab fer pli byen ki li. Ou lenvers, parfwa, popilarite en prezidan osi, i fer popilarite osi enportan sa. Popilarite en dimoun ki lo nivo nasyonal, i ganny apresye plis ki sa kandida lokal, sa kandida MNA. E Au Cap osi, i enn sa distrik kot ti annan kat kandida, ti annan osi kandida Lalyans Seselwa dan sa distrik. E li in ganny selman 23 vot. Wi, alor, sa bann, ler i annan koumsa, Au Cap, mon get en pti kou Au Cap. Wi, in ganny 23, lot in ganny 41. Ki'n arive, i apel sa bann, i fer bann split votes. Wi. Ler ou fer bann split votes, otomatikman, dimoun, i annan tro bokou pour zot konsantre lo enn. Zot konsantre lo sa zenn fi. Tou konsantrasyon ti lo la. Fer lo la. Ou dir mwan i zenn, en madanm, ou pe rode, al gete osi, nou pa'n get sa, petet i annan en tandans ki bann madanm i vot bokou bann madanm osi. Lot, ti annan enterval lontan, bann madanm i vot pour bann msye. I annan en tandans kot i pe sanze sa. Bann fanm i realize ki ti a kontan war en fanm ganny mete la. E dan bokou sitiasyon i annan sa. Sa osi kapab en keksoz, espesyalman ler i zenn ek bann zenn. Akoz nou bann zenn konmela, i reflesi diferaman avek nou bann zenn lontan. E sa ki bon note osi, Msye Bell, i ki sa zenn fi, i debout kont de zonm. Mon fek dir ou, i annan de, mon fek dir ou, i kapab bann madanm in vot pour li, e bann zonm msye osi in vot pour li, bann zenn. E lot keksoz ankor, fodre nou konpran. I annan en fenomenn ki natirel. E se sa osi ki fer ki en parti politik parfwa i perdi son siporter. Akoz? I perdi son bann vye dimoun ki mor, e sa bann ki zenn pa vin siport li. You get it? Akoz ou ekspekte ki annan, i parey en circle. Konmsi ou ganny ranplase pour sa ki zenn la i vini, vin kot ou, be non, pa neseserman. Avek nouvo trend, dimoun i dir, be ler sa ki zenn, i le vin trendy, li pou swiv en lot keksoz ki sa. E marmay osi, ler zot zenn, zot en pti pe rebel. Sa moun konnen, letan ou konnen, ler ou paran i siport en parti, ou pa neseserman pou siport menm parti, akoz ou annan lespri rebel. Ler ou ava ariv dan 30 an, 40 an, ou ava rekondisyonn ou lekor, repozisyonn ou lekor, me pour konmanse, sa se normal. 18 an a 24 an, i annan sa fenomenn. Pa zis Sesel, se en fenomenn partou sa. E pour mon korize sa fi, venker, kandida venker pour LDS Au Cap, in anfet debout kont trwa zonm. Pa de, me trwa. E apre, nou al Baie Lazare, Carole, ou le pas lo rezilta Baie Lazare? Baie Lazare. Nou pran Baie Lazare, lo kote MNA, pour US, nou annan 1083. LDS, i ganny li 1324. E i annan zis zot de ki ti pe konteste la, zis US avek LDS, dan distrik Baie Lazare. E letan nou pou fer konparezon, nou al lo prezidansyel pour Baie Lazare, nou vwar Wavel Ramkalawan, i ganny li 1309 vot. E Msye Danny Faure, i ganny li 1083 vot. Msye St Ange, i ganny li 29 vot. Ki fer, i donn poursantaz pour Msye Ramkalawan, i ganny li 54.1%, Msye Danny Faure, i ganny li 44.7%, e Msye St Ange, i ganny li 1.2%. Mon pa'n swiv sa. Ki mannyer ou vwar sa, Msye Baie Lazare? Non, mwan ki mon vwar Baie Lazare, ki enportan, mon vwar Baie Lazare, pour Lasanble Nasyonal, 55% sa kandida LDS. LDS, i ganny 55%. Konnen ti annan enterval, mon rapel, swa ou ganny en bon pe, ki tonm dan 60, par egzanp, mon rapel ki parti US, SPPF alepok, la i ganny La Digue. La i ganny La Digue, i ganny li lo 73 oubyen 69, me very high. La mon war, e normalman bann parti lopozisyon alepok, ler zot gannyen, zot ganny en pti gin, par egzanp, 52, 53. La ozordi ki mon war, mon war zot pe tap dan 55. Zot tou zot depas 50. Zot depas, byen depas 50, byen depas 52. Akoz ti annan enterval dan politik Sesel, ziska resaman tou nou ti war. I annan en fenomenn kot i 48, 52, 49, 51. Epi eleksyon prezidansyel dernyen fwa ti 49 plus sa, sa, avek point sa, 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 avek lot 50, et cetera. La, lekar i montre, i annan en gran lekar maintenant. I nepli annan sa kestyon koste. Lekar i pli gran. OK, nou ava kontinyen apre. Petet en kestyon ki mon anvi demann ou, Msye Bell. I fasil pour annan check and balances letan i annan en Lasanble ki dominan avek son dirizan, konmsi ki... Wi, mon konpran ki ou pe esey dir mwan. Son checks and balances dan konteks Sesel, ki kot televizyon, kot deliberasyon Lasanble Nasyonal i ganny fer lo televizyon, kot tou dimoun i war ki pase. Son checks and balances i riske pa vin toudswit, me i vin apre, dan enterval eleksyon menm. Akoz sa dimoun i war, sa dimoun i kapab swiv, sa dimoun i konnen, sa dimoun i anmagazin sa bann keksoz pour li kapab pli tar annan son prop sanksyon ki deside li ki pou fer. Donk, me son checks and balances, i annan en lot fenomenn. La si i vini, mannyer i pe vini, la mon war, mwan, se kot en Lasanble i pou avek LDS, e prezidansyel i pou tonm dan lanmen LDS. LDS. Sa ki vedir, se ki LDS pou annan tou pouvwar lezislatif ek egzekitif. Egzekitif. E ki US pe al dan lopozisyon. Mon pe koz ou teknikman, me i annan keksoz i ete, amwen ki rezilta i fer en lot fason. Dan sa ka, i ava annan en gouvernman ek en Lasanble LDS. I pa pou parey sa ki ti ete yer. Kot ti annan legzekitif dan lanmen US e Lasanble dan lanmen Lezislatif. I vin parey ti ete en pti pe avan, me ankor anba vye sistenm avan. Donk, nou ava regarde. Normalman, i merit pli pratik. Esperon dan sa 5 an ki pe vini, personn pa pou kapab dir, mon pa'n kapab fer sa akoz ou'n bar mwan, mon pa'n kapab fer sa akoz ou'n anpes mwan, mon pa'n kapab vot sa akoz ou'n dir mwan. I ava en keksoz kot ou dir, ou annan tou dan ou lanmen, fer o mye. Be zisteman, Msye Bell, ler nou pe get sa, letan nou pou, dizon, pa nou nonmen, dan Parlman, byensir US pou annan son reprezantan, serten poursantaz ki pou dan Parlman, i annan pour le moman kat oubyen senk ki'n konfirmen, kat, kat plito. Kat, e zot byensir annan zot bann syez proporsyonnel ki zot gannyen, e LDS i dominan. Eski ou krwar US ek son bann reprezantan, letan zot pou vini, zot pou met presyon, vin avek bann, wi, i annan bann keksoz ki pou vini ki zot osi byensir zot pou bezwen debat lo la. Eski ou krwar i pou en fason make you and break you ki mon vini, ou le debat lo la, mon war i mal, mon les ou pran ou desizyon, parey nou dir, ziska finalman, apre ou detrir ou prop lekor, oubyen zot vini, zot vin contest, konmsi, well, pa tou keksoz ki pou bezwen, natirelman, konmsi koze, nou travay ansanm, oubyen ki lapros ki ou krwar, konmsi stratezikman, si dizon ou ti ozordi dan lopozisyon, US natirelman vin lopozisyon la, ki lapros ou ti pou dir bann dimoun al pran, ale fight zot oubyen aksepte tou sa ki zot dir, zot detri zot lekor? Bon, Ou met mwan dan en pozisyon kot mon ti ladan. Akoz mwan, mon ti dan Lasanble, kot ler an 93, kot SPPF ti annan, sanmenm sa ki ou pe dir mwan, mazorite ti dan zot lanmen. Ti annan zis kat nou. Enn, de, trwa, kat, epi Msye Ramkalawan. OK, ti fer senk. Senk ou sis, anfet, mon bliye en pti gin. Donk, i annan defwa nou koze, nou anmenn en mosyon, nou koze, nou koze, nou koze, apre, ler in ariv ler pour vote, nou perdi. Me i annan defwa osi, i vini, nou fer dan de trwa mosyon, nou fer, ki zot pase. E anmenmtan, ou bezwen trade in sa. Konmsi avan ou met ou mosyon, ou bezwen al dir, e mon pe al met en mosyon la, e petet keksoz, ou pou siporte, ou pa pou siporte. Konmsi, eski nou pou dir en bon mosyon, OK, pa trakase, nou ava. Me sa, ou fer sa an deor. Sa se bann trading politik, sa, ou bezwen fer sa. Se politik, pa sa ki ou war, i annan sa ki ou pa war. Me ou bezwen fer, akoz si ou pa al demande, par egzanp, mon rapel, ti annan en zafer pour demande, vwala, i revin dan mon lespri. Pour demande ki bann dimoun ki par lao 65 an, i pa pey bis, en keksoz parey, mon krwar, si mon pa tronpe, en. En mosyon ki ti ganny mete par lopozisyon lepok, dan Parti Demokratik, mon ti mete. Me nou ti bezwen al koz avek, sa lepok ti Msye Faure ki ti, wi, Chief Whip pour parti SPPF. Nou bezwen al koz, dir nou pou al met sa, nou ti war ti en bon keksoz, nou pou al koz lo la, me pa zis koz lo la ki enportan, i fo siporte. Epi osi sa mosyon ti enportan osi, kot i pa ti pou kapab war ki ou pa pe fer. Bon, keksoz koumsa. Donk, i annan serten keksoz ki ou kapab fer, ki kapab pase. I annan, par egzanp, Msye Ramkalawan ti li tousel dan son parti. Ler i ti annan en mosyon pour li mete, i ti bezwen ganny en sipor. Sipor i ti gannyen de LMRA, i ganny en sipor kot Parti Demokratik pour li kapab pas en mosyon. Akoz ler ou met en mosyon, ou bezwen annan en dimoun ki segonde. Petet en dimoun dan nou parti, parski mwan menm, en moman, nou siporte sa mosyon pour kapab pase. I koumsa sa. E politik, i annan en zwe trading osi, i annan ki enportan, ki fo dimoun pa tro konnen, ki marse. OK, letan nou aprezan get rezilta Beau Vallon. Beau Vallon, nou vwar ki kandida MNA, US, i ganny li 913 vot, LDS 1727 vot, One Seychelles i napa, e annan en kandida endepandan osi, Beau Vallon, ki li in ganny 239 vot. E lo kote prezidansyel, Beau Vallon i ganny 1857 vot. Wi, kandida LDS, Wavel Ramkalawan, i ganny 1857, kandida US, Msye Danny Faure, i ganny 979, e kandida One Seychelles, Msye Alain St Ange, 48 vot. Savedir Msye Wavel Ramkalawan, 64.4%. In fer pli byen. In fer pli byen ki son MNA la? Son MNA, wi, in fer pli byen ki son MNA. OK. Petet MNA, ou krwar sa kandida endepandan in tir kat dan pake? Non, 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 akoz sa kandida endepandan, non. In ganny 239 vot. Atann, a wi, in ganny 239. Diferans, mon pa konn sa kalkil, mon pa war sa kalkil. Ou fer li sa kalkil ou? Savedir si nou pran 1727, azout 239, natirelman pou tonm plis ki 1857. E vwala, donk, si ti tonm 17, i vedir ki in tir en pe. Selman i pa'n kapab tir tou. In konny li, konman i dir. E Bel Air osi, Bel Air, nou vwar ki kandida US, i ganny li 870 vot, kandida LDS, 1025, e kandida One Seychelles, 87 vot. Wi. E pour prezidansyel, kandida LDS, 1132, kandida US, 801, e kandida One Seychelles, 57. Alors, ki mannyer ou analiz perf? Ou konnen, Isa, mon pou kas ou koul la. Se bon, byen dir keksoz. Non, non, napa problenm. I enportan sa. Annou konpar sa ki konparab. Akoz sa ki nou pe fer la, se legzersis ki bann parti politik pou fer apre. Pou fer apre. Ler zot fini pou dir, gete, Chief in ganny plis vot ki ou. Tou de parti pou fer sa. Pou dir, Chief in ganny plis vot ki sa MNA, pou dir ki MNA, ben, travay en pe plis. Sa i normal. Oubyen ou'n ganny plis vot ki Chief, me pa krwar ki Chief ti vin kanpenn avek ou. So, i normal ki ou ganny, in ganny plis vot ki ou vin kanpenn avek ou, ou konnen, keksoz parey. Annou konpar sa ki konparab. Sa ki konparab, se eleksyon, anfen, permet mwan, akoz i pli fasil la pour konpar, par egzanp, ou konpar sa ki'n gannyen lezislativ, Si ou get li, lezislatif sa ki'n gannyen la, ou desann avek, ou war ki, parey mon pe dir ou, ou get sa bann sif. Mon war la, i annan 37 Inner Island. I toutafe lenvers, US in ganny li 61%. 61.6%. Ki en sif ki toultan, parey mon ti pe dir taler, zot in toultan ganny plis lo Inner Island. Inner Island. E sa tandans i ankor reste parey. Epi apre, ki nou war, be US i dan 50, i pa arive 55. I reste 51, 52, zis sennla ki'n sorti konman en rezilta tre elve pour La Digue, en. Pour La Digue. Mon war Port Glaud i 51, US. Mon war Anse Royale. Anse Royale, me pankor. Pankor konfirmen. Wi. Anfen, sorry, mon dir sa, me pli fasil, akoz nou tay laba, nou tay isi, nou riske perdi, nou riske bite tou. OK, OK. E Bel Ombre osi, letan nou pe get rezilta, wi, pa ti ankor konfirmen, menm Bel Ombre, me rezilta provizwar ki nou ti'n gannyen, permet nou bezwen fouy en kou dan en papye la. Bel Ombre, ou pe dir kwa ou? Mon rezilta Bel Ombre. Mon pa pe vwar li la. OK, nou ava get Bel Ombre apre. Wi. Me Cascade, Cascade i en distrik kot mon en pe sirpriz avek rezilta. E mon napa rezilta Cascade, non. OK, Cascade, ler nou pe get rezilta, US pour MNA, i ganny li 1084 vot. E LDS 1317, e One Seychelles 27. E lo kote kandida prezidansyel, OK, mon napa sa enn, me zis en analiz lo Cascade. Alor, mon kapab dir analiz lo Cascade toudilon mon egzistans politik, depi 1976, menm avan, mon ti ankor dan sa, depi 70, Cascade in toultan, koman apel sa? SPUP, SPPF, Parti Lepep, toultan, en, parey Anse Aux Pins. In toultan koumsa. La ki'n arive la, mon pa konnen, e ti annan en peryod, depi 93 an montan, se ti Msye De Commarmond ki ti la toultan. E Msye De Commarmond, li toultan, li vini, bann rezilta ti high, en. E la mon etone, mon war ki, efektivman, ki LDS in pran Cascade. Ou krwar si Msye De Commarmond ti la, rezilta ti pou endiferan? Mon pa pou kapab dir ou sa. Mon pa pou kapab dir ou sa. Me mon kapab dir ou ki petet sa kandida, anfen, i annan keksoz entern sa. Mon pa kapab, mwan, al fer analiz lo keksoz ki mon pa konnen. Me rezilta i flagran. I montre ou ki LDS in pran Cascade. E pa par 51, me par 54%. E i annan en kandida OS ki la, e li in pran 27. Donk, i neglizib la. I pa en gran zafer, me i montre ou ki tandans, sa tandans isi in swing en pti kou. Sa, an term politik enternasyonal, ler ou koze, i apel sa en raz-de-marée. En raz-de-marée ki'n vini, in baley tou. I annan i dir tsunami, mon pa kontan sa mo tsunami, mon kontan li en pe pli franse, fer en raz-de-marée, nou konnen sa, sa en raz-de-marée. I vini, in pran tou, in baley. E letan nou pou refer, mon go back to dan listwar la, en. An se moman, nou dir an 21 ki'n fini rantre. E LDS in ganny konbyen la? 18? 18, 19 e 21? Oubyen 17 pour le moman in arive, non? Ma zis demann mon bann koleg pour kapab, OK, LDS in ganny 18. Me Msye Bell, mon annan en statistik la avek mwan, bann ansyen rezilta. Sel fwa kot in annan, ou kapab dir, baleyaz dan Parlman, ti an 93, letan SPPF ti ganny 21 syez. Wi. E apre sa, non, non, ti an 98, mon mal, en, an 98, zot ti ganny zot 24 syez. Me nou rezilta ki pou antre, e pour le moman, LDS i lo 18, zot pa pou arive 24. Wi, ki arive, se ki sa lepok, mon rapel, se sel fwa ki Msye Ramkalawan ti ganny en vot, Epi i ti ganny de vot par proportional representation ankor, se sa? An 98 sa? 98 sa. Wi, UO ti ganny en syez, e ti ganny proporsyonnel de, e ti fer li trwa dan Lasanble. Le premye kou, i ti ganny li enn, li tousel. Ti ganny proporsyonnel enn. An 93, i ganny enn, Wavel Ramkalawan li menm. Dezyenmman, ou dir mwan i ganny enn plis de proporsyonnel, i vedir son poursantaz, pour ou kapab ganny bann syez proporsyonnel, fodre ou poursantaz i ase elve. I en pe plis ki 10 poursan. E mon rapel son premye fwa, i pa ti ganny 10 poursan. Petet, mon pa konnen, me zot kalkil sa, Electoral Commission ki kalkile. I donn ou, byen sa. Me dan dezyenm kou, ti'n ariv li preski 20 poursan, selman 20 poursan vot nasyonal, koman i apel sa, National Assembly, me selman i pa ti ganny ase pour li Pour li kapab gannyen. Anfen, koman i apel sa, in gannyen li ase, selman i pa'n ganny ase pour li ganny seat. Alor, in bezwen, in ganny ase poursantaz pour li kapab ganny nominated members. Vwala. Me an menm tan, i bon note, Msye Bell, ki i annan eleksyon kot SNP, mi nou kapab dir parti LDS ozordi, zot pa'n partisip dan eleksyon parlman, sa ti an 2011, mon mazin byen, kot Parti Lepep ti ganny 25 syez, tou le 25, e ti annan PDM sa letan avek Independence, kot PDM ti ganny en syez, e Parti Lepep ti domine avek an tou en total 30 syez dan parlman. Wi. Alor, sa ti en, koman i apel sa, ti apel sa en eleksyon kot parti LDS, anfen, sa lepok, i pa ti LDS, i pa ti partisipe. I ti apel sa, i ti konteste, i ti pa ti le antre. E ki ti arive, se ki msye, mon fek nonm son non la, Pierre, PDM. PDM ti fer en parti, e ti al konteste, e ti ganny en syez, mon rapel ti pas devan lakour, ziska Supreme Court, e Supreme Court ti akord li sa syez. E sa keksoz enteresan, sa mon kapab dir en keksoz enteresan, pour en pwen konstitisyonnel, en. Si Msye Pierre pa ti ganny en syez dan Lasanble pour li vin en leader of opposition, konstitisyon ti riske be grinded to a halt. Mon a dir ou akoz. Konstitisyon i dir ou koumsa, pour ki Lasanble i kapab fonksyonnen, fodre leader of opposition avek leader of government business, anfen, sa gouvernman, zot nobou prepar agenda, keksoz parey. I annan de trwa, enn de keksoz ki fodre ki sa leader of opposition i fer. I annan son, pour appoint, a lepok, pour appoint CAA, Constitutional Appointment Authority. Bezwen dimoun par leader of opposition ki propoze, en lot. Be si ou napa en leader of opposition, ki mannyer ou pou fer? Donk, se en pti keksoz ki toultan bann konstitisyonalis ti poz zot lekor, be ki ti pou arive si ti napa sa? Ou ti bezwen, en pei pa ti pou kapab, sa. Ou ti bezwen fer mannyer aranze. Me selman ti annan en fason fer, se ki ou ti bezwen ganny sanmenm sa Lasanble pour li modifye sa konstitisyon. Zot ti annan mazorite dan Lasanble, plis ki de tyer. Ler ou annan plis ki de tyer, ou kapab modifye konstitisyon. Kestyon, eski ti pou kapab modifye konstitisyon pour nobou do away with the leader of opposition akoz napa enn? Pour ou kapab kontinyen bann keksoz ki ti annan pour fer. Be petet ou pou dir sa, se sa osi ki'n pwen tournan, sa 2011, akoz apre 2015, kot Lasanble, eleksyon sizyenm Lasanble, la kot Parti Lepep in perdi son mazorite dan Parlman. Eski ou krwar petet la ti en bon move pour LDS ozordi ki mon krwar ti SNP sa bann letan, ti en bon move pour zot, oubyen, mon krwar nou osi bezwen mansyonnen ki Msye Pat Pillay osi ti anmenn, ti ris lafoul avek li, de fenomenn enteresan. Sur un plan purement akademik, politik. I annan en term, i dir ou, il faut reculer pour mieux sauter. Pour ler ou ariv en landrwa pour ou kapab sote, fodre ou rekile, epi ou taye, ou sote. Mon krwar ki LDS in fer li, zot in fer en stratezi, kot zot in dir ou, mon krwar, mon dir ou, sa ki mon war, mon pa konnen. Me i paret en stratezi kot zot dir, ekoute, nou sorti, nou gete. La, ler nou sorti, nou gete, nou rekile, pour nou sot pli byen. Ki'n arive, se ki sa bann dimoun ki ti dan syez dan Lasanble, zot dan comfort zone. Pa bezwen al campaign, ou napa personn ki soz, me lot laba dan lopozisyon, in al campaign. Pa dir ou i pe ale, Ou pe kanpenn lo televizyon, li al kanpenn kot lakour. E sa osi, i en lot fenomenn ki marse. E souvan i koumsa dan lezot pei. Ler i dir ou koumsa i pe boycott eleksyon, i pa vedir i pa pe travay apre. I al travay. I annan en dezyenm pwen ki ou'n leve lo la pour sa pwen. Ou'n leve en dezyenm pwen. Well, mon ti sanz sa ki'n petet fer zot perdi zot mazorite dan parlman, apre Msye Pillay. Apre Msye Pillay. Fenomenn Msye Pillay, se en fenomenn ki enteresan, akoz fenomenn Msye Pillay, se en fenomenn kot in vini, obzektivman, ler ou gete, in anmenn, i pa'n anmennen bokou, in anmenn, in vin tir en pe, finalman, in tir apepre 13% avek sa parti ki la, ek 1 ou 2% avek SPPF, avek Lepep. In fer li 15% anviron. Apre in swing, me apre, mon rapel, ti en pti pe fristran pour sa bann dimoun SNP. SNP. Me apre, SNP in ganny son sipor. E la, in ganny plis ki son sipor, prezan in ganny son sipor, sa ki Msye Soz in anmennen, Pillay in anmennen, ou war. E toultan, mon fer fenomenn balans, mon montre zot taler. Kot ou pou tire, ou bezwen tir dan ta. Ta i lanmenm. Si ou war LDS in gannyen, i vedir kot parti US in shift. I pa kapab tir, kot ou pou al tire ankor? Sa vedir, mannyer ou pe eksplik mwan la, bann dimoun ki'n, si ou le, ki'n zwenn LDS, gras a sa bouzman Msye Pillay, zot in reste lanmenm zot. Zot pa'n sorti. Me o fenomenn, zot pa'n sorti. Ki'n arive, zot ti la zot. Akoz SNP ti annan li 48 point something percent. Sa ti toultan sa. Ti annan sa lo dernyen moman. Msye Pillay ler i vin avek Lalyans, ler i fer premye round eleksyon, i ganny li 15% apepre. E sa 15% kot in tire? In tir avek, parey mon'n dir taler, in tir avek Msye whoever, Msye SNP. Apre, in pran 1, 2% sorti kot SPPF, kot Parti Lepep, in anmennen. Ler ou get sitiasyon ozordi, ou dir, sa bann dimoun pa'n bouze. Selman, i annan en lot fenomenn ankor. Parey mon dir, i annan dimoun ki mor, e i annan sa ki zenn ki vini. I parey en tren sa, i ale, i vini. E se sa osi ki'n fer ki LDS in war li ozordi avek en poursantaz, par egzanp, mon pe get dan serten distrik, 60, 59, 50, ou annan enn la, i 50, 55, non, 51, non, pa war, 55, mon pe dir. 55, i annan enn 55, vwala. Me, Msye Bell, si ou le, Seselwa ti konnen pou annan eleksyon sa lannen, me nou konnen pour dir bann eleksyon, bann kanpanny i deroul avek bann gran rally, bann gran rasanbleman piblik, e sa i pa'n posib sa lannen pour annan, avek sitiasyon COVID, me i pa paret in annan tro gran lenpak lo petet turnout voter, kot bann dimoun in still pa deryer zot parti, ou krwar si ti annan dimoun ti pe kapab zwenn dan bann rally, ti pou annan en diferans, pa neseserman? Demann si mon ti pou krwar, tousala i pas dan latet sa dimoun, avek sa ki'n war, sa ki'n tande, e ou war. Epi i annan en trend dan politik, i annan trend, dimoun i fer keksoz an fonksyon serten dan zot lentere. Wi. E ozordi, fodre nou konpran keksoz. Nou pa parey kanpenn lontan. Kanpenn lontan, mon rapel, pour premye kanpenn ki mon rapel, mon ti annan en boug, ou pe donn li en laklos, ou donn li en plakar, i met portre de kandida, i marse an vil, i sanz son laklos. Tou dimoun, annou vote manman, annou vote papa. Nepli, ozordi ou vote, ou konnen mannyer i ete. Enn sa, ou annan ou Facebook, ou annan ou teknolozi modern ki'n sanze, ou war. So things are different. E prezan, nou bezwen viv dan lepok kot nou ete, dan nou lepok, viv dan nou lepok. Mon anmenn de pti zistwar lontan zis pour montre ou ki ozordi nou pli byen ki, dan serten fason, sou plan kominikasyon ki avan. Ozordi, ou dekol, call mwan, sa ki dekol mwan, lo mobile, mon konnen lekel ki'n call mwan. Lontan, ou ti bezwen, pa ti koumsa. Wi, keksoz in sanze. Nou bezwen viv avek nou tan. Viv avek son tan. E pour ou ki pe swiv nou dan lakour, nou ankor pe esper Komisyon Eleksyon, ki byensir zot biro i baze kot ex SACOS Tower anvil, zot ti pou donn rezilta final 10 er bomaten, me nou aprann ki pe kontinyelman annan retar dan lanons eleksyon akoz i paret ki i annan serten distrik kot rezilta ofisyel pa ankor rantre. Donk, nou pou sey kit ou konpani ziska ki nou kapab al kot Komisyon Eleksyon, ki parey mon'n dir ki ti'n prevwar 10 er ki zot pou donn rezilta. Me donk, antretan nou kontinyen isi avek nou diskisyon avek Msye Bell, e byensir mon ankor avek mon koleg Carol. Carol, mon pa konnen petet si ou le pran en lot distrik lo nou papye, nou'n koz lo Cascade dernyen, kot in annan sa big move, nou kapab dir sa gro sanzman. E lo kote Glacis aprezan. Lo kote Glacis, en, annou pran lo kote MNA. Lo kote Glacis, nou vwar US li, in ganny 985 vot avek en poursantaz 35.8%. E lo kote LDS, in ganny li 1713 vot avek en poursantaz 62.2%. E apre, i annan son kandida One Seychelles ki vin avek en sif 55 vot, ki fer li vin 2%. E letan ou anmenn li, nou konpar li avek lo kote prezidansyel, lo kote Glacis, nou vwar Msye Ramkalawan, i ganny li 1629 vot, ki donn li en poursantaz 58.9%. E osi, lo kote Msye Danny Faure, li, i ganny en total 1070, ki donn li en total 38.9%. E apre Msye St Ange, i ganny 61 vot, ki donn li en poursantaz 2%. Msye Bell. Glacis. Glacis. Mwan Glacis, mon rapel, mon ti debout konman kandida Glacis, mwan. Ki mannyer ou ti fer? In 1998, non, mon pa konnen, mon debout Glacis, mwan. Mon rapel, mon ti fer en pe pli byen ki sa madanm, akoz SP, Msye Barbier ki ti gannyen. Me sa ki enteresan avek sa madanm, kandida Glacis, si tenas. Ou war? Msye, ou pe koz nou Madanm Regina? Madanm Regina, c'est une femme tenace. E mwan, mon war li dan son progresyon, in monte li. In fer, konmsi, sa bann dimoun konnen, ou perdi eleksyon, me ou reste. I annan tandans, mon pe dir, dan serten pei osi, isi Sesel osi parey. Ler en dimoun in perdi eleksyon, mwan, mon pa kontan dir in perdi. Mon kontan dir i pa'n ganny ase pour li gannyen. Akoz ou pa perdi eleksyon. En parti an plis, ou pa perdi eleksyon. Lafer se ki ou kanmarad in gannyen, ou bezwen travay pour ou nobou regannyen. E i annan zefor ki ou bezwen mete. Be ler ou annan en kandida ki'n vini, in ganny ou, par egzanp, 45% vot, me i pa'n ganny ase pour li ganny 50%. Ki ou prezan ou larg li, akoz i pa'n ganny ase. Pa'n ganny ase. Ou esper lot 5 an apre pour pran en lot kandida pour mete, napa sa kontinite. E sa kontinite la, fodre ou konpran ki sa boug la, ou sa madanm ki'n al fer letour dan distrik la, in fini ganny atase avek sa bann serten, son bann elektora. Si ou dir li, be kontinyen travay pour prosenn eleksyon, i kontinyen travay, e i ava anmenn plis sipor ki en lot ki vini. Lo non parti, me annan parti i fer sa, annan parti ki pa fer sa. Mon pa la pour mwan dir ki fodre fer. Mon pe zis fer ou, nou konstate sa, nou war i mars koumsa. Vwala. So, savedir Madanm Regina i dezyenm madanm ki nou war lo lalis ki ganny elekte? I ganny elekte, ase elve. Wi, avan sa nou'n ganny Au Cap, non, Anse Royale osi, annan madanm. Wi. So, savedir trwazyenm madanm, avek sa fiy, sa madanm Au Cap. Au Cap, wi, madanm Au Cap, nou osi annan kandida Anse Royale, e Madanm Regina Alcindor i trwazyenm madanm fas a, nou kapab dir, en bon pe msye. Sa pa enportan. Anfen, pa enportan. Ler ou'n al devan sa sitiasyon, pa enportan. Akoz fodre ou konpran ki annan de ler, zot annan respe pour bann madanm en pe plis. Pli, mwan, annan mwens, konnen akoz bann madanm i pli tenas. Mon war sa dan Lasanble, mwan osi. I annan bann madanm ki en pti pe pli tenas ki lezot, epi apre, ou pran en pe plis respe pour en madanm. Avan ou dir en parol, nenport kwa, en tord, ou bezwen reflesi trwa fwa. Wi. Selman Barbara, letan, sa en distrik ki enteresan la, ki nou pe koz lo la, se sa distrik Grand Anse Mahé. Wi. Wi, sa distrik Grand Anse Mahé i vreman enteresan. Wi. Letan nou vwar kandida Lasanble, Msye Waven William, ki ti lo kote Parti Lepep avan. Wi. E la in al avek LDS e still i fer byen dan son distrik. Wi. E si nou pou get rezilta Grand Anse Mahé, Msye Bell, wi, pour kandida US, zisteman, 685, ki donn en total poursantaz 32.4%, e LDS i ganny 1428 vot avek en poursantaz 67.6%, e ti annan zis zot de ki ti pe konteste lo kote kandida. E si nou al lo kote Lasanble, pa Lasanble, plito pour prezidansyel Grand Anse Mahé, nou war pour dir Msye Ramkalawan i ganny li 1189 vot, ki donn li en poursantaz 55.5%, e Msye Danny Faure i ganny 922, ki donn li en poursantaz 43.1%, e Msye St Ange, li dan sa distrik Grand Anse, i ganny li zis 30 vot, ki donn li 1.4%. Ki i montre ou? I montre ou ki sa dimoun ki lo teren, ki'n toultan lo teren, sa kandida US, non, ekout mwan byen, sa kandida ki ti US, ki'n toultan lo teren, akoz li ki ti ganny eleksyon dernyen fwa, in shift. Ler in shift, in anmenn son dimoun ki ek li, son dimoun ki'n abitye ek li, akoz i annan sa osi sa fenomenn. Dimoun i kontan parti, me i annan dimoun i kontan dimoun avan parti. Savedir si ou'n abitye dan ou distrik avek ou ed dimoun, dimoun i dakor avek ou. Tanpi ki parti ou ete, akoz nou koumsa nou, nou dakor ek sa boug, akoz sa boug in ed mwan, sa boug in fer sa, koumsa. Tanpi. Ler in ale, in anmenn son, pa sa, in anmenn son, konman nou dir sa, anmenn son pake avek li. OK, prezan lot kote laba, ler in vini, in ganny pake ki kanmarad in met dan lakaz pour li deza, i met tou ansanm, i fer li ganny plis. Epi ankonbre. Me pli boner nou de envite in koz, zot osi zot in koz longman lo la, Msye Waven William, an dizan ki son personalite osi in zwe gran rol. Mon fek dir ou sa, son personalite akoz vizavi son elektora. Ou personalite. Savedir la, i napa zafer partizan la, i annan. I annan de keksoz. I annan zafer partizan. Epi i annan zafer ou personalite personel, ou status osi, epi ou vivabilite avek dimoun. Si ou get on avek ou distrik, ou get on avek ou bann dimoun, ou konn ou bann dimoun, i ede sa. Se sa ki ou kominote, ou bezwen, si ou kominote i konn ou, i kontan ou. I mars parey. I parey en lot fenomenn, mon a dir ou, en lot keksoz. Ou pran Msye Ramkalawan, mon rapel, ou pran li, ou met li Saint Louis. Met li, tir li, li ki deside, li ki ansarz. Me si ou get keksoz byen, i met en lot la, akoz i konnen i for la. Li al kot i pli difisil, i sorti Saint Louis, i al Anse Etoile, i pran, i donnen al English River, i perdi dernyen fwa, me selman konman lider parti, i konnen i annan en vot, i annan, i ganny nominated, son parti nomin li, sef parti ou nominen, i vini sa. Me mon fer ou konpran ki ler en dimoun in abitye dan distrik, ou kominote i konn ou, i kontan ou. So, Msye De Commarmond, Cascade ti koumsa. E lontan, Msye René dan East Mahé ti koumsa. Tou sa East Mahé la, ti ganny zis de vot. Li avek Msye Sinon, Guy Sinon. I ti ganny East Mahé, dimoun ti kontan li, ti kontan zot. Kominote. Wi, se sa ki nou pe vwar la avek distrik Grand Anse Mahé. Ben, se sa, wi, sa ki ou pe vwar. E osi, en distrik enteresan pour mwan, i Grand Anse Praslin, kot la i annan batay ant de fanmir. De fanmir. Ki aparaman i mon fanmir osi. Ou fanmir tou? E la nou vwar ki kandida US, Alvin Grandcourt, i ganny 1103 vot, e kandida LDS, Waven Woodcock, Wavel Woodcock. Wi. Wavel Woodcock i ganny li 1296 vot, e kandida One Seychelles 105 vot. Wi. Msye Bellou ti pou vwar ou konfortab pe bataye kont ou kouzen oubyen ou frer? E mon ti fer li. Ou ti fer? An 93, mon ti kandida Parti Demokratik, konman i apele, Grand Anse Praslin. Gardette ti ganny eleksyon. Ti annan Msye Grandcourt ki, konman, mon bliy son non la. Mon bliy son non, Msye Grandcourt. Ki annan bato osi. Mon bliy son non. Anyway, mon bliy son non, mon fek bliye la. Me li ti, Luc, non? Luc, wi. Luc Grandcourt, i ti fer mwens ki mwan, Gardette ti ganny premye, mwan mon ganny dezyenm, li ti ganny trwazyenm. Pourtan i ti abitye pa, me pa ti mwan. Sa ti Parti Demokratik ki ti'n vini, ki ti'n antre, li ti avek UO, nou ti fer pli byen ki li. Epi apre mon ti'n sorti Praslin. Petet si mon ti'n reste Praslin, me pa vo lapenn. Mon perdi, Msye Gardette ti fer. I montre ou sa fenomenn la. Ou santi ou alez en pe, me dimoun ler in ariv ler pour vote la, i annan i vot pour parti, ler i annan i vot pour ou menm. Me ki mannyer ou gard en pti pe ou kalm vizavi sa rivalite kont ou prop fanmir? Ou bezwen eklersi keksoz avan. Mon rapel avek Luc, par egzanp, mon ti eklersi keksoz avan pour dir li, li ti pe al pour Euro, mon ti pe al pour Parti Demokratik. Mon pa ti kapab tro frekant li devan siporter, me ti annan enterval, nou ti asize, nou ti koz en pti kou. Ou konpran? Letan mon pe kanpenn, mon pe pas par isi, mon war li pe pas par laba. Nou fer mannyer nou pa tonm dan menm lakour. Nou annan serten respe, ou konnen, apre, akoz nou konnen eleksyon, se eleksyon. Se en egzersis. Ou fanmir i reste ou fanmir, ou dimoun ki ou konnen, se dimoun ki ou konnen, ou pa kapab ou ale akoz politik al lager ek en dimoun. I pa bon. Ou bezwen respe dimoun kanmenm. Pa akoz en batay politik ki ou bezwen, konman sa, afekte kredibilite en dimoun, i pa byen. I annan bokou dimoun ki zot ganny, zot fer sa kont kanmarad, apre zot regrete. Espesyalman parfwa fer par ekri, se sa ki pli danzere. Ou annan keksoz pour dir ek en dimoun, dir li. Ou annan keksoz mal pour dir li, ou dir dan son figir. Dir fran. Fini. Demen i kapab pardonn ou, ou'n dir li fran, ou'n dir li, gete, mon sorry, mon ti annan en emosyon, mon'n dir ou sa. Me ou pa ekri. Ou pa ekri. Sa mon'n aprann sa. Mon'n deza fer li en fwa. Konmsi sa ekri kit laenn e Mon ti ekri dan Seychelles Weekly, i a lontan, lo en keksoz, lo en dimoun, e ti en etranze selman, epi ti ale apre. Ou pou le krwar mwan, 25 an apre, en serten dimoun ki mon konn byen, i vini, vin dir mwan, Daniel, mon ti pe lir bann vye Weekly, mon ti war en lartik ou ti ekri lo en dimoun en pe, mon dir li wi. Mon dir, mon regrete mon'n fer sa. E pa pour mansyonn son non, Msye Mancham sa lepok ki ti mon parti, mon ti ekspekte li vin dir mwan, be la ou'n donn li. Vini, mon zanmen fer sa ankor. Ler ou annan keksoz pour dir kont en dimoun, al dir li dan son figir, me zanmen pran met par ekri. Sa kou parey, sa keksoz i dan papye. Bann keksoz koumsa ou aprann dan lavi, en. E bann keksoz ki ou aprann, zanmen ekri en keksoz lo en dimoun ou pa konnen. Ki menm tonm lo ou zanfan, mon dir ou 25 an apre. Mazinen. Be nou a pran en pti poz la avek sa bann kandida, apre nou ava get Ile Perseverance. OK, nou pran en poz, e apre nou ava retournen, Msye Bell. Nou retournen aprezan, an atandan ki nou al kot biro Komisyon Eleksyon pour nou ganny rezilta final sa eleksyon prezidansyel e parlman. Nou kontinyen avek Carol e nou envite, Msye Daniel Bell. E mon annan enn de dimoun ki pe text nou la. I annan en dimoun ki'n dir, Carol ek Barbara, isi lo Praslin, motorcade in anmerde, la kot mon ete, e misye in blast son CD. E apre en lot i dir, bonzour Barbara, pour mwan sa rezilta i montre revolisyon dan politik, e LDS in fer parey lepok Parti Lepep ti kontrol Lasanble, Egzekitiv, lopozisyon ti demann pour balans latab, me ozordi zot servi menm metod. En pti pe lopinyon lo la, lo sa enn ki, sa text ki Barbara fek lir, sa enn dezyenm plito, Msye Bell. Ale, redir, redir. Relir li, Barbara. A, sa enn dezyenm? Wi, wi. OK, sa dimoun i dir, pour li sa rezilta i montre revolisyon dan politik e LDS in fer parey lepok Parti Lepep ti kontrol Lasanble, Egzekitiv, lopozisyon ti demande pour balans latab, me ozordi zot servi menm metod. Konmsi lekel ki zot servi menm metod, lekel ki servi? Konmsi ki zot pe esey dir, pour dir, avek sa rezilta, i vedir pour napa balans dan Lasanble. Se sa ki mon anvi konpran, se sa menm sa ki i vedir. Lafer ki enteresan, anfen, mon get li lo en plan pratik. Lo en plan pratik e en plan politik pratik. Ler ou annan en Lasanble, e ki ou annan sa Lasanble, non, ler ou annan en Egzekitif ki ganny siporte par son Lasanble, i pli bon pour pei ki ler ou annan en Egzekitif ek en Lasanble separe. Akoz zot tap, nou'n war sa fek pase dan nou Lasanble. Kot enn, i dir, enn, par egzanp, i anmenn en minis, lot i dir li koumsa, non, pa bon, lot i anmenn en lalwa, i dir fer sa, ou dir fodre al ankour, isi laba. Mwan, mon panse, e mon krwar i dan lentere Sesel konman en nasyon, non pa dan lentere bann parti politik, ki zot parfwa annan tandans pour esey tap lo kanmarad, ki normal. Mwan, mon panse ki dan lentere Sesel, si ou lo pouvwar, ou merit annan tou pouvwar, tou pouvwar demokratik dan ou lanmen. Mon dir byen demokratik dan ou lanmen. Pouvwar anba Konstitisyon. Ou pa kapab donn en boug en pouvwar, e prezan ou pa kapab donn en boug, donn en fren, donn en akselerater dan en loto. Ler li pe akselere, lot i pez fren. Ler li pez fren, lot i akselere. I pa marse koumsa. Dan lentere pei, si ou ganny lo pouvwar, pran e fer byen, fer avanse. Si ou pa kapab fer avanse, i annan mwayen, i annan mekanism pour kapab tir ou dan 5 an, ou menm avan, si neseser. Me le problenm, se ki nou pa kapab, sa balanse, in dir ou fer balanse, i enportan, se en taktik politik ki normal. Me nou bezwen organiz keksoz dan en serten fason ki avanse. Petet keksoz ti ava diferan si ti napa, koman ou apel sa, si eleksyon, si ler Msye Faure ti prezidan, i ti annan Lasanble ki ti solid deryer li, i ti kapab fer plis keksoz. Me i pa'n le ka. Ozordi, Msye Ramkalawan i gannyen. Ou pa kapab ekspekte Msye Ramkalawan ganny eleksyon konman prezidan epi en Lasanble ki kont li. I ti pou vin en lot problenm ankor. Annou sey sa la, nou a gete mannyer i ete. Akoz keksoz ti marse byen, menm si ti anba en lot sistenm, ler Lasanble anba Msye Michel, ti annan en Lasanble ki ti siport li, i ti prezidan, serten keksoz ti ganny fer, ou ti kapab kritik li, ou dir, be ou pa'n fer. Ou annan ou Lasanble, ou annan ou keksoz ou pa'n fer. Mon krwar nou met keksoz dan en fason ki fer keksoz avanse. Dan lentere lanasyon. E ankor, nou aprann ki Komisyon Eleksyon pe met pare pour zot fer lanons final dan petet en 10, 15 minit. Alors, pasyante avek nou pour ki dan lakour. Me an atandan nou kontinyen, Msye Bell, i annan 26 distrik sa lannen, enn an plis. E konmdir koze, konman i vini Perseverance, i baskil lo kote LDS. Wi. Ki son deeper meaning sa, enn? Son deeper meaning, konman i vini, al gete, ou konnen, ti politik sa. E politik Sesel, i ti pti, petet enn in kanpenn pli byen ki lot. Petet mesaz in ariv pli byen dan lakour dimoun. In ganny byen pase, ou pe dir. Koman? Mesaz i enportan sa, mesaz i enportan, epi kontak i enportan. E kontak pozitif, ou bezwen en kontak ek sa dimoun kot ou'n fer keksoz pour li, oubyen fer keksoz pour ou, pa neseserman larzan. Sa dimoun i pli abitye ek ou, i pli konn ou, i kapab koz son soufrans avek ou, tousala bann keksoz ki enportan. Apre, lapros ki ou vin avek. Egzakteman. Egzakteman. E letan nou get sa rezilta Perseverance, si ou le, pour MNA, nou vwar ki kandida US i ganny li 1098 vot, kandida LDS 1438 vot, e United Seychelles 167. Mon krwar i dezyenm apre Msye, 192 pour Roche Caiman. Roche Caiman, yes. Sa kandida Perseverance, 167 vot. Pa'n mal debrouye lo son premye vini. E apre nou vwar ki Ile Perseverance, lo kote prezidansyel, Msye Ramkalawan i ganny li 1319 vot. E Msye Danny Faure, 1404 vot. E Msye Alain St Ange, 48 vot. Msye Danny Faure toudmenm fer pli byen lo kote prezidansyel. Ou avek mwan? Mon pa ekout la. Ou'n lost? OK. Mon pa ekout la, en. Non, senpleman, se pa akoz sa papye lo kote prezidansyel nou napa rezilta. Mon mazinen, non? Lo prezidansyel. Lo Perseverance. La, mon krwar mon ki'n pran tou. Non? Anfen, ou dir mwan 1000? 1319. Wi, 1319, Msye Ramkalawan. OK. Wi, sa ki vedir se ki, ki ou konklizyon? Mon konklizyon se ki se kandida MNA la ki fer pli byen ki son kandida prezidansyel. Kandida MNA i ganny li, pour LDS 1438, e kandida prezidansyel i ganny 1319. Wi, anfen, tou fason, i al dan menm pake apre. I fer katriyenm madanm, nou ganny la? I fer katriyenm madanm. Non, non, me katriyenm madanm, sa ki enteresan, parey mon dir ou, sa, zot diskisyon entern, sa. Pour dir mon'n fer pli byen ki ou, akoz ou'n fer pli byen, ou, non, keksoz parey. Me pour nou, tousala pe al dan menm pake. En pti gin ek lot pti gin antre dan menm pake. E osi en nouvote, nou kapab dir, dan bann nouvo veni dan, lo lasenn politik. Me toudmenm, i en madanm ase matir, mon mazinen. Egzakteman, lafer ki arive. Ou dir en nouvo veni, me depi lontan i ater, i dan underground. I lo teren. I lo teren, se pour sa rezon ki son parti in swazir li. I vin koumsa sa. En dimoun ki'n lo teren ase lontan, ou gete, ou gete, sa lot dimoun i dir, be met sennla, akoz sa dimoun i annan plis sosyabilite vizavi lezot, i en dimoun ki ekout pli byen, keksoz parey, dimoun i kontan li, i al koumsa sa. E mon'n ganny lenformasyon ki, OK, zot dir ankor en dimoun pour vini, mon ava pas lo en teks. Mon en dimoun ki dir mwan, Barbara, mon vreman dan lazwa. Nou'n repran nou pei, listwar pour Sesel. Seselwa in koze, vreman emosyonnel ozordi. Sesel pour tou son zanfan, Bondye beni nou pei e nou Prezidan Ramkalawan. Mon mazinen ozordi i annan bokou dimoun ki dan bann lemosyon, Msye Bell. Me parey mwan mon dir, sa rezilta i en rezilta ki petet vre lontan, i montre pour dir lontan i annan anvi, dimoun i anvi sa sanzman, me anmenmtan, mon krwar parti ki gannyen, Msye Ramkalawan e son parti bezwen pran sa osi konman en warning, akoz i montre ki Seselwa in kapab fer sanzman e i pou kontinyen fer si zot pa pe delivre. Mon byen, mon mal. Ou konnen i arive, i annan keksoz i apel sa, i dir ou, political fatigue. Nou pe fet nou 250 an Sesel. Zis mazinen ou pandan 40 an, en sel parti ki'n o pouvwar. Son non in sanze, me i ankor menm parti. E si ou get li byen dan lepase, ler i ti ariv o pouvwar, i ti ariv o pouvwar pa neseserman de fason demokratik. In tenir 40 an. I annan keksoz osi dan fenomenn Sesel, fodre nou realize. I annan political maturity. Mon dir ou political fatigue, i annan political maturity. Sa zenerasyon, sa popilasyon, i al lekol plis ki avan, i ganny ekspoze plis ki avan, i ganny ekspoze lo kestyon nasyonal ek enternasyonal, i pe get BBC, i pe get Al Jazeera, i pe get tousala. Plizyer medya. Son plizyer medya e son konesans politik, i pa al aprann dan liniversite ou dan lekol, i aprann dan lakour menm, lo televizyon. E sa dimoun i mature. E tousala ler ou met ansanm, se sa ki donn sa keksoz koumsa. Wi. E petet i fer mwan mazin dan sitiasyon, par egzanp, Lanmerik, kot vreman rar pour war, dizon, demokrat ki ganny trwa eleksyon konsekitiv, ou ta ganny de. Repibliken osi i ganny de. Apre, zas la i fer sanzman zot, en? Wi, me zot anvi en nouvo keksoz. Wi, me dan konteks Sesel, dan konteks Sesel, i ava the starting point. Konnen, dan politik, i annan en keksoz ki apel lalternans politik. Ou ekspekte ki dan tou le 5 an, ou ekspekte sanze. Me selman si sa parti politik in fer byen, ou ekspekte li reste. E pa nou ki, popilasyon ki determinen, elektora ki determinen. E sa keksoz ki, e nou, tan ki nou anba nou konstitisyon, mon pa per personn nouvo gouvernman ki vini. Si sa nouvo gouvernman ki vini, i annan en konstitisyon, byensir, i riske sanz serten zaspe dan konstitisyon pour fer li konfortab. Me sa, i bezwen fer li de fason demokratik. I vedir, ler i pou fer li, si i fer, i bezwen annan serten soz ki al avek. OK, Msye Bell, Carole, nou pou aprezan, nou'n pare, wi, pour sa gran lanons final, e nou anmenn zot aprezan kot biro Komisyon Eleksyon ki kot ex SACOS Tower pour rezilta final ofisyel sa eleksyon zeneral.